Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 6 December 2023, Lachitatu la mulungu oyamba mu Adventi. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 25, kuyambira ndime ya 6 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Miriam Kalembo kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Salimo ndi 23, kuyambira ndime ya 1 kulekeza 6. Mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mateyo Oyera, mutu 15, kuyambira ndime ya 29 kulekeza 37. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a mneneri Yesaya. Pa phiri ili la Ziyoni, Chauta Wamphamvuzonse adzakonzera anthu a mitundu yonse phwando la zakudya zokoma ndi la vinyo wabwino, phwando la nyama yonona ndi la vinyo amene wafikapo. Pa phiri limeneli adzachotsa chisoni chimene chaphimba anthu a mitundu yonse, chimene chakuta mafuko onse. Chauta adzathetsa imfa mpaka muyaya, adzapukuta misozi m'maso mwa aliyense, ndipo adzachotsa manyazi anthu ake pa dziko lonse lapansi, watero Chauta. Tsiku limenelo aliyense adzati, Uyu ndiye Mulungu wathu. Tidamkhulupirira kuti adzatipulumutsa. Iyeyu ndiye Chauta, tidamkhulupirira. Tsopano tiyeni tikondwe ndi kusangalala chifukwa choti watipulumutsadi. Chauta adzateteza phirili ndi dzanja lake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Pambuyo pake Yesu adachoka kumeneko nayenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya. Kenako adakwera m'phiri nakhala pansi kumeneko. Anthu ambirimbiri adadza kwa Iye ndi anthu opunduka miyendo, akhungu, olumala, osalankhula, ndiponso ndi anthu odwala ena ambiri. Adawakhazika pansi pafupi ndi Yesu, Iye nkuwachiritsa. Tsono anthu onse adadabwa poona kuti osalankhula aja akulankhula, olumala aja achira, opunduka miyendo aja akuyenda, ndipo akhungu aja akupenya. Choncho adatamanda Mulungu wa Israele. Yesu adaitana ophunzira ake nawauza kuti, Ndikuwamvera chifundo anthuwa, chifukwa akhala nane masiku atatu tsopano, ndipo alibe chakudya. Sindifuna kuwabweza kwao ali ndi njala chonchi, kuwopa kuti angalefuke pa njira. Ophunzirawo adamfunsa kuti, Anthu ochuluka choterewa tingawapezere kuti chakudya chokwanira m'thengo ngati muno? Yesu adawafunsa kuti, Kaya buledi muli naye mngati? Iwo adati, Msanu ndi muwiri, ndiponso tinsomba towerengeka. Apo Yesu adalamula anthu aja kuti akhale pansi. Kenaka adatenga buledi msanu ndi muwiri uja ndi nsomba zija. Adathokoza Mulungu, nazinyemanyema nkuzipereka kwa ophunzira ake. Iwo anakazigawa kwa anthu aja. Anthu onsewo adadya mpaka kukhuta. Adatola zotsala nkudzaza madengu 7. Koma tsono anthu amene adadyawo analipo 4,000, amuna okha, osawerengera akazi ndi ana. Pambuyo pake Yesu adatsanzikana nawo anthu aja, kenako Iye adalowa m'chombo napita ku dera la Magadani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawu athu amene tikumva lero azaza ndi nkhani ya zakudya. Mneneri Yesaya akutiuza poyerayera za chimwemwe chimene Mulungu akukonzera anthu ake Aisraeli, akukonza phwando. Akunena kuti Mulungu wamphamvu zonse adzakonzera phwando anthu a mitundu yonse, phwando la zakudya zokoma ndi la vinyo wabwino, phwando la nyama yonona ndi vinyo amene wafikapo. Nkhani ya zakudya, nkhani yosangalala, nkhani ya zakumwa, tiziwa bwino lomwe inu ndi ine, timamwa, timadya, timasangalala. Koma ndi chani chimene tikuphunzira kudzera mu kusangalala kwathu kumene Mulungu akuyika pakati pa anthu, akupereka chithunzithunzi cha ana amene akuchoka mu ukapolo akupita mu kusangalala, mu ufulu, chimwemwe chimene Mulungu amakonzera anthu ake, chimwemwe chimene Mulungu amapasa anthu, amasangalala nafe pamene tikuchoka mu moyo wathu wa ukapolo, wa uchimo, pamene tikupita mu ufulu wa chimwemwe chakuyanjana naye. Iye amatikonzera phwando, amafuna kuti tikhale ake ake ndithu, tisamuiwale iyeyo Mulungu. Pa zonse tizikhala ndi udindo nthawi zonse wozindikira chimene tili ifeyo, tikuchokera kwa Mulungu, tikubwereranso kwa Mulungu. Ulendo wofunikira kwa basi, ulendo wa Mkhristu aliyense, ulendo umene wochoka ku moyo wa mdima kupita ku umoyo wakuyera, umoyo wabwino. Ndipo ena atha kumafunsa, nanga inu akatolika, inunso osiyanasiyana, nkhani ikunenedwa apa, nkhani ya phwando, ndi bwino kusangalala, pakunenedwanso nkhani ya vinyo wabwino, nkhani ya vinyo wofikapo. Nthawi zina timanyoza, timaona kusagwirisa bwino ntchito zinthuzi. Ngakhale nsima yokoma, kusayigwirisa bwino ntchito imasanduka yoopsa, imasanduka yopweteka, imasanduka yowononga. Vinyo labwino, mowa, kuumwa ndithu mowa woziyiwala, kuziyiwala kuti udindo wanga ndi chani, ine ndine ndani, ndikuchokera kuti, ndikupita kuti, zina langa ndi ndani, kumabweresa kusokoneza, kumabweresa kuwononga. Choncho Eklesia Katolika amatiphunzitsa pakusangalala tiyenera kusangalala, koma tisangalale ndi udindo. Monga momwe tikuonera ana a Israeli asangalale pochoka mu umoyo wawo wovutika, umoyo wawo wa ukapolo ku Babeloni, pamene atulusidwa akusangalala kuyanjana ndi Mulungu, popitanso ku tempile la Yerusalemu kukapembeza Mulungu mokondwa, akuti akuwakonzera phwando, nyama yonona, vinyo wofikapo, vinyo wabwino. Anthu ena timaononga zinthu kudzera mu zimene atipasa, zabwino zimene tikuzipeza kuziononganso chifukwa cha vinyo yomweyu, chifukwa cha mowa. Mpeza anthu ena anaononga tsogolo lawo kumwa mowa, kuyiwala kuti ndi ana asukulu, kumwa mowa, kusawerenga, kumwa mowa, kuyamba kufuna ndithu chilichonse, kusaka ndalama mpakana kuti tikamwere mowa, kuwononga umoyo wathu. Mowa si woyipa, mowa ndi wabwino, koma udindo osauyiwala. Kumwa mowa ndi kukamenya akazi athu, kumenya ana athu, ayi, ndiye kuti pamenepo tasokoneza zabwino. Olo nsima yomweyi kuyidya ndithu yochuluka kwambiri ibweresa mavuto pa umoyo wathu. Sima ndi yabwino, ndani anganene sima kuti si yabwino? Sima ndi yabwino. Choncho Mulungu akukonzera ana a Israeli vinyo wokoma. Vinyo ndi wabwino, koma kumwa mwa udindo, kumwa mosaziyiwala. Katolika satithandiza ife, satiphunzitsa ife kuti timwe ndi kuziyiwala, kapena timwere ndalama imene tinasungira kuti ndalama ya chakudya, kukamwera mowa ndikubweranso ku nyumba ndikuzafuna chakudya. Umene uja ndi uchisiru. Katolika samavomereza zoterezi, kumene kuja ndikuononga. Timwe poganizira udindo wathu, tisangalale poganizira kusangalala kopyola muyeso. Ndalama za fees za ana zonse tathera mukusangalala. Katolika samavomereza zimene zija, kusangalala mwamuyeso, kusangalala kozindikira kuti mawa ana akufunika kuti adye, mawa ana akufunika kuti apite ku sukulu. Kotero kuti pamene tichita zabwino nthawi zonse, pamene tisangalala nthawi zonse, tisayiwale udindo wathu, kucheza ndi akunyumba kwathu, mkazi wathu, kucheza naye ndithu, kusaziyiwala chifukwa cha zina zimene timazipeza. Kunena poyerayera ndithu, ayi, ndikuziwa kuti ndikuyenera kukasangalala, anzanga kukasangalala uko, komano ineyo ndili ndi nthawi yocheza ndi mkazi wanga, ndi weekend iyi, ndikuyenera kucheza nayo mkazi wanga. Mmalandira nthawi zina mafoni, amwene bwerani mwansangansanga kunoko, uliko wansangansanga wamame wambiri. Nthawi zina pozindikira udindo wathu takunena ndithu, amwene ndikanabwera, koma panopa ndikucheza ndi mkazi wanga, chifukwa weekdays yonseyi ndimakhala ndili ku ntchito, komano panopa ndikufuna ndipume, ndicheze, ndizindikire udindo wanga. Ndalama zimene ndimazipeza kuzigwirisa bwino ntchito, chimwemwe chimene ndimachipeza kuchigwirisa bwino ntchito. Ndiye tikagwirisa bwino ntchito zimene tili nazo, zimene tizipeza zidzatithandiza kukhala ndithu akhristu oyenera, akhristu ofikapo. Chimwemwe chimene Mulungu akukonzera anthu ake ndi chimwemwe chofikapo. Tikumvanso za chimwemwe chogonjetsa imfa. Uthenga ukukambabe zomwe zomwezo. Ndi chani chimene muli nacho? Mulungu akuona zabwino zimene zikuyenera kuchitika. Tikuona kuti mthenga wa Ambuye ukuyenera kupitirira. Yesu Khristu akuona kuti anthu wakhala naye masiku atatu sanadye. Ndi chiyani chimene mwanyamula kuti Ambuye alandire? Kuti kudzera mukuyika pamodzi zimene tili nazo ndi mwa Ambuye, chachikulu chake chimachitika. Timtumikire Mulungu, timuthandize, tithandizane pa nkhani yofikisa chipulumutso kwa aliyense. Tikuona akupereka buledi. komanso tinsomba towerengeka timeneto popereka kwa Ambuye. Ndipo Ambuye Yesu poyang'ana kumwamba ndi mphamvu zawo zochepa zija zimasanduka zazikulu zambiri. Inu ndi ine mwina nthawi zambiri timatha kuzidelera pa zochepa zimene Mulungu anatipasa, ndipo timalephera kugwiritsa bwino ntchito zimene Mulungu anatipasa. Timalephera kuzibweretsa kwa Ambuye. Ambuye, munandipasa izi, ngakhale zili zochepa, zilandireni. Mwa inu zipezeka kuti zakula, mwa inu ndiona chipulumutso, mwa inu ndiona kuti ndikhala nazo zambiri, ndikhala nazo mokhutisika. Tikuphunzira pa nkhani ya zakudya, kupereka ndithu zakudya, kugawana ndi amene ali osowa, komanso tikhale anthu ndithu wozichepesa pa zinthu zimene tichita. Mulungu ali nazo mphamvu, amatigawana nafe mphamvu, mphamvu yakuchiritsa. Mulungu anatigawira mphamvu imeneyi, masakramenti amene timalandira, masakramenti ochiritsa, masakramenti alimo mu Eklesia Katolika amene atithandize, athandiza inu ndi ine kukhala ndi umoyo wofikapo, umoyo wabwino. Tisachite zinthu zodulira, tisachite zinthu zongofunapo chakudya chabe, koma tisatire chakudya chimene chili chakumwamba, chakudya chotipasa moyo, chakudya chotifikisa ife pamaso pa Ambuye. Analipo enatu basi pamaliro ndithu kuvutisa, kulira ndithu, kupita uku ndithu, kupita uku. Inu chonde chonde, kwabwera tili pamisa, chepesaniko nikayi kulira. Ayi ndithu kulira kusokoneza, usaonanso kuti pali mwambo uli mkati. Basi mayi wina wake wamkulu basi anangowatengera amayi aja kumbali ndikungowauza kuti landiraniko na pasatu pang'ono tukapu tiyi ndi buledi. Basi kuima kulira kuja asiya. Nayambanso kufunsa mafunso kuti kodi wamwalira ndani, kodi ndi mwana kapena wamkulu? Njira chabe yongofuna kuti kupezerako chakudya. Tisakhale ndi njira zimenezo zopeza chakudya, tisakhale ndi njira zolakwika zopeza chakudya. Zazing'ono zimene Mulungu anatipasa, tiye tizisamale bwino. Chikhulupiriro chimene tili nacho, Mulungu atithandiza nacho nthawi zonse kuti tifike pena pake, kuti timtamande Iye, kuti timtumikire Iyeyo nthawi zonse. Amen.